nafwana imbeba, ne yakanana siosi siosi sifwana neimbeba, nonyola butinyu. Wawulile? Khunyole kamasaba. Wele papa omungaki, Wele wa bandu ba Neku, Wele wa bandu ba Nyerere, Wele wa bandu bembi, Wele wa bandu baleyi, Wele wa bandu bamali na babesemu. Papa bakhasi balayi umbese, babi wa Wakiso ndio. Papa erori yo elakhulanga chilingi mungaki lola yicha, chilingi chimbofu mbofu chi 1500, umbese Wele papa. Bisilingi bitititi bino wakho Titus Mumelo, wawakho omusoleli wase Situma, mala bindu biacha bulayi. Yaba khale, kamang'ulya nakakhamela tawe. Tissue paper seyabayo tawe. Basakhulu benyanga engefwe yaba nokhuchile kamakhuwa kefwe mu Cairo, bali wamalile. Khwekhalanga sasi nokhwikhururira asi. Winyokho konifama. Nowao. Imalilisi. Kama efwe basili khulaumianga sana. Basakhulu mulechanga makangilo nomukhunania muli, "Oh, kamalesi ke lisaye, kamalesi ke lisaye," efwe lielekha asi. Nenya khuboolesha kamalesi ke lisaye free of charge. Chisusi. Nobe chisusi musitanda sio, esusi ilakhuluma sa bulayi. Ayo abana mungo asubuhi kenyokha kemba kimienya bulayi. Yale umenitendea siwezi. Yale umenitendea siwezi. Lakini kama khokoo kalacha bubi. Mungu wangu, we wajua kwa nini sababu niyapitie haya. I and I, the most beautiful Daktari Tunde. Bamasika mulembe, mulembe swa. Bami ombunge wange, mayi we county, Mheshimiwa Mwambu, Mheshimiwa Didmus, nende bamweshimiwa ba MCA muli ano, mulembe. Ese natibisye omukambisi, ese kachile busa ta. Papa kambola, "Papa, one kimiaka kinga?" Nambola, "Alma yimakho omukhana wase ngekhole ndi, ndi nomwichukhulu nono." Nalilile, nekakhali khulilile mu Wele, nekhufamily itibisye, khuloma khuli Wele Papa, Wele Khaumbi abele nanye. Unanga oli Khwanumumba Titus Mumelo. Mwalimu mtakatifu, waheshimiwa wetu, bana basikana bakhesia ni mulembe. Mulembe lu. Sitaki kusema mengi. Mimi naitwa Matilda Makana, mwana wa Mungo, khola nende Royal Media Services, Sulu FM, Citizen, nende Commercial Department. Kairos, pole sana kutibia wandaye. Bemasika mulembe. Ese bananga bali George Wekhamulandi, abulandi anangasia khukumpira mu Sulu FM nende Joseph Sasha. Nabala khung'onanga khutumire ekiso nikhwanjanga khuli, "Omwami mukwe oli?" Mala omwami Didmus Barasa oli sina? Sese ngombunge we Kimeli, nabola endi, oyetanga omundu, osi munafasi. Khubera mbo, soli budina bulumire khuna kubofu nyo yeta omundu tawe. Na omwami mukwe, mule bali watimile khusoka ena nono wanyola bamayi bali bisisombo, wakhola ori? Nanyole balosi be bisombo, nabola ndi embe balosi be bisombo singi 100 100. Omulosi we sombo 100, okundi, bona mayi okundi achali, he, ali kwa besine na, haya, haya. Omwami Chris Omala ombunge wa Kiminini, nabone wepangile 2022, uli sina sikhabe? Mimi niko tayari kupambana na kila mtu. Na kila mtu ambaye anapambana na mimi ndasema tufanye nini? Shetani afanye nini? Sina silakilanga omwami Deputy Governor Ngome nacha. Omwami Ngome, sina sikwile mungo? Bakosi nono ndi, basulwe ndi nono musimanga. Omwami endi Mayirombo kakhaba ano ndi upa omusulwe oli Ngome khakhola ekasi. Namwe sina? Nomwami Lusaka, obola lwakhwele kimiaka 5, sina siakwa mabele kabwa. Kang'ali, kang'ali, bandu be Kabuchai. Mwana mang'ara embanga ali tano tena, nanyoli tano kwisia. Nelumalilisi, omwami retired, omwami Moi, Kabarak murie. Oi, oi, watu wa Kabuchai. Kwa ujumla, Didmus, tingiza. Huko, tingiza kidole. Hii kijana, Mwambu iko wapi? Nikiwa rais ya Kenya, nilisema hii vijana itakuwa viongozi. Kwa hivyo, asanteni sana, Mungu awabariki. Kama sina bali George Wanyama Amrati, Omutemela ni mwana muteche omukolongo omunyango omusani khulo sikolo nyosi ndekuna machabira kulusibe kumukasa, wapa omukhaye alunga asi khubishekele enyama, ne bilosi mbolanga ndi orebanga omukhaye oli mala wasima, ne siba oyo omwonakho oli mala ewenywe, balomanga khubali sina. Ya Mheshimiwa Eugene. Batibisie papa omukosi lulwibulo lwomusakhulu Martin Werunga. Babemelesi chimbeka chino, bamenya be chimbeka chino, nabona omukosi, omusale wange, omusale wefwe, kuka Mbolokoma Kikwameti niyo yola, mala omusakhulu yuno ama khuba omusakhulu, omusale. Sime Martin, abakhesi andi mulembe. Mulembe swa. Mulembe te. Mulembe mulifwa. Namwe se mukhafwe. Okundi ali Wele kakhufumba kamolu kalola asi, ali khubela khulibirira mwiloba. Ne Wele ara kamolu khumurwe, andi kamamesi kakwichangamo. Engeli indala, senoma kamakali tawe. Sebananga bali kuka Mbolokoma Kikwameti umwe. Ona walo namba inatera omusamande mwene. Mukasa omusani urwa. Sikolesa lindekunda. Wele abanindireko. Bise bilala ata omusakhulu Mbolokoma amanyile ali ise mbechanga ne kumwoyo kumulume khukhesia andi mulembe, ebise nibio bandu khulikha khulila. Nekakhali nakhekombile busa khubolela bawulisi ba Nakhalondo ya Sulwe nandi kala muno khutibia owasienywe mulala khwabele oli wendebe kumukanda kwa Yola Slums Club. Omusakhulu Martin Werunga namumanyakho khale, ne nakharakikha kimilimo kiange mu Nakhalondo ye kamani ya Sulwe chindalo echo nakhulangwa Mulembe. Khwakhakenda nenaye ali mulala we basakhulu ba Kambisi. Yika niye babola omusoleli wewe Peter niye aliyo, endalo ndala bananga nacha nekhala. Mulamu womukhana muwembu wafuka nalya busuma nengokho. Yabambara na chisaka. Nono oyu nali omundu niye khumanyile, nekakhali bulayi bwene ngo wasiase Titus nama khubola. Endalo ye likoloba niba mwarekeresie Sulwe mwawulile khwabele khu milimo, se kali kario? Titus abele Murumba, ese nabele khu Makeni, naba mukelesia Sulwe ata bandu bakali besindukho bali wase Situmo wakhatiba oriena, nekakhali khwabele khungila khwicha khulila nenanywe omusakhulu ukonile yino. Babasiefwe mu Nakhalondo ye kamani ya Sulwe khwamila khu mwimelesi wefwe, Samuel Kisondio, Khayota ne babandi bosi. Barumile kimilembe kiabwe ne burume bwabwe bwe khuwolelesia kimioyo. Mwakiakanile? Esesi bakhamanyile ta, manye kamakali babasiase balomile ne senyala naloma liosi liosi lie. Babasiase balomile omwami Bethueli bise biachile. Bakhamanyile ese ta, bandanganga bali Mbukanga mu Sulwe. Babamanyile bandanga bali Eliud Mukinisusi Ituma. Benga bamanyile. Bise bilala kwa Situma aukanga. Mwenya auke? Kala pole, kala mabeka mbulila bali lweno luno lusimo lwe chimbeka chino. Wele abalindeko.